Жігіттер ойын арзан күлкі қымбат. Екі түрлі нәрсе ғой сыр мен сымбат. Арзан жалған күлмейтін шүңгілерлік. Ер табылса, жарайда қылса сұхбат. Кейбіреу тыңдар үйден шыққаныңша, кейбіреу қояр көңіл ұққаныңша, сөз мәнісін білерлік кейбіреу бар. Абайлар әрбір сөзді өз қалынша. Шын көңілмен сүйсе екен кімді сүйсе, бір сөзмен тұрса екен жанса күйсе, қырмызы қызыл жібек бозбалалар, оңғақ пұлдай болғайда бір дым тисе. Керегіс бос балаға талаптылық, әртүрлі өнер мінез жақсы қылық, кейбір жігіт жүреді мақтан күйлеп, сыртқа пысық келеді сөзге сынық. Кемдікін қызық дәурен тату өткіз, жетпесе біріндікін бірің жеткіз, күншілдіксіз тату бол шын көңілмен, қиянатшыл болмақты естен кеткіз. Бір жерде бірге жүрсең басын қосып, біріңнің бірің сөйле сөзің тосып, біріңді бірің ғиззат құрмет емес, тұрғандай бейне қорқып жаның шошып.